He mate mōrikarika, he mate kaitangata. Koirā ngā auhī mai mō te mate whakamomori e kaha ngau nei i te hunga taiohi o ētahi o ngā hapori o Te Waiariki. Tokoono ngā taiohi o Te Teko me Kawerau kua whakamomori i roto i ngā wiki tata nei. Me te aha e tangi whakamomori ana ngā whānau kia mutu te whakamomori ināianei. He tangi aroha, he tangi hōhonu. Shock, disbelief, questions, devastation, trauma. All those horrible words. E marama noa kua hipa mai te wā i riro atu ai a Jordan Lee Gray, 17 noa te pakeke. Mai taua wā ki tēnei, he mahi nui kē tā Michelle ki te kuhu i a ia anō kia puta ki te ao mārama. You've got all these questions, you're going through blaming yourself and the choices you've made in life and you feel like a failure. Hai tā Michelle, he take nui tēnei e tika ana kia āta whaihia ki roto o ngā kura o te motu. Maybe they need to learn more about life skills, how to handle and deal with their emotions. I mean, with relationships, some of them think, well, you know, that's it, there's no light at the end of the tunnel, but there is. Mō ngā kōtiro nei a Desire rāua ko Rachel. Ko Rachel i tata whakamate i a ia anō mā tōna ake ringa. He ūmere nui tēnei ki te ao. Get help if things are happening in your family or between you and your friends or something and it's bringing you down. To just leave it and bottle yourself up is not going to help at all. There's a talk of this suicide thing that it's starting to be a game. Like, you have someone do it and you, like, there's this one person that's feeling down that attends their tangi or funeral or something and they say, oh, look how much attention they're getting. Ahakoa e kore te ngau o te ngākau e ngaro, engari mārama ana ko te rongoā, arā kei roto i ngā ringa o te whānau me te hāpori. Ko Hinerangi Goodman, mō te.